Спорт сонунун сырдаттахха, тохсунньу маҥнайгы күнүттэн олунньуга диэри Саха Республикатын спордун министерствота волейбол ыйын биллэрбитэ. Бу күннэр чэрчилэринэн Уус Алдан улууһугар инбэлииттэргэ республикатааҕы волейбол күрэҕэ ыытылынна. Бэһис төгүлүн ыытыллар республикатааҕы волейбол күрэҕэ Уус Алдан улууһугар быйылгы сылга бастакы комплекснай күрэҕинэн буолла. Ол курдук икки күн устата Мындаабатааҕы оҕо спортивнай лицейин саҥа саалатыгар Нам, Чурапчы, Уус Алдан маҥнайгы иккис хамаандалара уопсайа уонча спортсмен кэлэн күрэхтэстэ. Күөн көрсүһүүтүнэн адаптивнай спорт сайдыытыгар төгүрүк остуол буолан ааста. Бэлиэтээн эттэххэ, бу хайысханы сайыннарар соруктаах улууска саҥа штат көрүллэн, мантан салгыы адаптивнай спорт бары көрүҥэр дьарыктар саҕаланыахтара. Холобура, бу төгүрүк остуолга кыттыспыт тренердэр интэриэһиргээн ыйыттылар. Бу классификация диэн тугуй диэн, холобура, көрбөт, истибэт дьоннорго туспа-туспа күрэхтэһиилэр бараллар уонна кылааһынан арахсаллар. Ол аата кинилэр төһө ыарахан ыарыылаахтарынан, холобура, олох көрбөт дьоннор кылаастара диэн туспа, 2 миэтэрэни көрөр дьон күрэхтэһэр кылаастара туспа, 5 миэтэрэ инникини көрөр диэн кылаастара туспа. Онон кинилэргэ барыларыгар тэҥ условия тэриллэн, оннук классификацияланан күрэхтэһэр буолуохтара. Онтон тыҥааһыннаах киирсии түмүгэр бастакы миэстэни Уус Алдан маҥнайгы хамаандата, иккиһи Нам, үсүһү Чурапчы хамаандалара ыллылар.